Kipa umin, tuni hitabang phat pha eipeuva. Amasan, Pathen chu thangvah in um masa hen. Tin, tuni hi, keima kakho chu ahile, Lailam pat hin, kaneipu min chu ahile, Jangkhopao Haokip, kei min chu ahile, Kimneining ahin. Kaneipu le keini hin chapa khat le chanu thum kanei lhonin. Tuchung gal a hin, apat ni ni hin, keiho nucha ho sese hi, le khosung tehse khat toh, kahaosapu hin, nilhah khojin chipchip a hi, ama kal a hi ahin pohdoh a, hitia hi Lamka lang ahin lhaipi le, ahin lhaipi in, hiche chun, keiho nupi thum le chapang phabep le pasal phabep hi kenga kahung lhai uvin. Hiti chun lamlen na jui thei talou diu hi, Meitei Arambai ho tile khat, Siden lang ho, keiho lang kinai jep ho chu mei in ahin hal pan tauvin. Keiho jong chu hiti phat chun, lampi tile, phailei jao ho chu hiti chun kahung lhai u le, thalhah gin behseh in keiho jong hi kahung hung u le, kachate ho toh jong kakihol mo uvin, hichongle pasal gup lang sese hi, hiche nilhah mama a chu, kakikhen jing uvin amaho jong, jan, hampala noi jong hin amaho jong gih kho uvin keiho jong, nupi thum kanaote ho ni toh, kachapau khat toh hin kahung jam phei uvin, Changpikot lang hi kahin del uvin, hiche chun Changpikot kahung lhun u chun kalung u amung dom in, duty akhum nei hon duty hiti chun eina puhpi uvin, ahile, ana pu uvin, hiche a pat chun keiho jong nao keicha asen pen kum 1 le keh jong chu hiche kahaosapu chun kal a apu a jao ahin. Hiche chun nao jong chu keiho jong hitia chu kahin del peh uvin, Changpikot a pat chun auto chun katou uvin, Leiyangphai chu naote umna chu kalhung uvin, hiche jan chun kaneipu ho le khosung mi themkhat alhavang bang ho chu kadalha nalai uvin. Ajing kho avah avah chun keiho jong kale che kit uvin, keiho ucha li le kahaosapu ho chu, ama kal mama chun kale che kit uvin. Hiti chun Changpikot kalhun u le, Kotlenphai kalhun u le hin, in lang kiche thei talou ding, khosunga um ho chang ho jong chu, kakivil thei talou. Hiti phat chun keiho kakinungle kit uvin, kahaosapu ho le, kanaote ho khat vang chu thi le nang chun agavah lut uvin. Hiche a chun, hiche jingkal ni, date 4 ni jingkal, 3, date 4 ni jingkal ahin, hiche ni jingkal chun, Pi Minjang jong hi ana kihal, hiche a akho nei ho tile Kotlenphai chun, phabep pi hi ana um uvin. Lut hih uvin keiho jong, thal kichoi a kilut ngam lou hi, nangho lhavang a ita nagalut diu chu, ngam aumpoi ti phat uvin. Hilanga, Lamka langa chapang ho, nilhah a kijampi ho, neocha cha ho hung kidalha toh ahile, lut ding le lut lou ding chu kasat kah uvin, hiche chun keiho jong, upai um man lou chun, upai kinei talou, hiti phat chun keiho jong kahung kinungle uvin, Lamka lang chu naote umna chu kahin le jun uvin, hiche a chun date 4 ni, nilhah a chu kaneipu toh jong kakimuto man tapon, hiche ni jingkal chun kimuto henlang le chun, tuchung gal a hi kakithi hon hijongle, kakilhan hon jong himai thei ding hin, kakimu hon tapon. Kachate toh keiho hiti chun kaum tauvin, kaneipu chu hiche nilhah jan pung 8, pung 7 makhai don, pung 8 don a hi kho kihal dan ahitan. Gancha ho them kinei chongle, pasal li ho hi umden nalai u ahin, kho nga ahi. Ama le tua kasopi, tua Mangcha hi, amani hi, khopa ma hi gih hon a hiche in ahin hal phat uva hi, ama hin adal lut ahi ati, adal lut chu, gan jong, bong jong um ahi jeh chun. Hiche chu lha a che ham, ipi ti ham, kihe talou, in le kitoh talou hin. Hiche chun alhaidoh in, hiche chun ama hi, gan hi alhadoh man hi, deva ham, alhadoh man, hiche a hi, Arangbai ti ho, kaveng ngo, abana chu Meitei hi in, amaho toh chun kigom khom uva kho hi abulu u hi in, amaho hin, amat nauva hitia hi lentol a hi, deilou bol a hitia hi abol jing uva, chule insunga hi, school a hi, athi dan, alim kavet dan a khu ahile. Genthei tah a athao. Hijongle akeng jong kimu lou. Mei a jong kihal kit nalai. Ahi. Soi kagel gel a sei jong kasei nom ji tapon. Kachateu neocha cha ahi nalai. Hahsa kasa in. Tuni kanam mipi ho, namasang uva sei diu kahepoi. Mi lungneo kahin, kahi. Thusei lasei thei jong kahipoi. Tuni khoa namasang uva hitia kaneipu in. Ei, kakithi khan ho, hiche gal a eidalhah ho hi kagel a le. Tuni chan geiyin lungmonna jong kanei pon. Kachate toh. I kati diu ham, kadinmun jong sei thei pon. Sei ding jong kahe deh pon. Kanao agikhompi pa jong chu Arangbai hon akaidoh uva tia chu. Ama tunia hi rally hilang hi jot ding katiu le, abul langa pat a hung kipat ding ahi tin nao kakipu genthei tah chu kachiu le. Hitia chu lang jong hi kakiholmo gam tau, ama jong hi ahatna, ahat hom ahi jeh chun, hoilang gei tam, ka camp lang relief camp mun a hi le che hitan tin phone achoi lou jeh chun kakihoutoh thei tapon hon in. Kanao jong hi ahin voh u, hijongle Seimang jong hi ahin voh uva cha hi akhut adopsah uva ta chu ahin hal ho chu avetchaisah kei uva, Puhripam langa hi tha dinga hi akaidoh u. Ahivanga chu Meitei veng kakineipi ho hin, hiche ama chun pistol jong achoi in atin, alamkai ho chu sangkhol vom akeh in, avom a kivon ahi e atin. Ama chun, tha dinga eigot le, tathal ho jong akang ahitai atin. Thadoh ding, Pukhri a chu ahita chu, in a, akah chai, avei u, aphahsam jong avei u, ajanung jong avei u, ahin. Ama hi, hiche chun, hiche Meitei ho toh chun, Meitei ho chun akoudoh kit un, hiche jouvin, tun nahin na thei thei ding lhai tan, eitin. Hiche chun, hiche khu a umdan chu, hiche kanao houpu, ama hi IRB ahin, ama jong chu um, ama jong guphung kah a kakisel ahi atin, in kah chai jouva chu ama jong hi, hiche anaopa jong chu, leitol a hi iba kalo dam, kichat thei talou atin, leitol a chun katou den in, in kah chu kave chai kei in, hiche chu houpu hin anao chu ahin pui phei a, a u Jangpao jong hi ahin kou phei peh hon ahin, ahou tapoi atin, amani hiche jan chun pung 10 ti ho vel a chun Lamka lang chu hung lhung dan u ahin. Tuchung thilto ho kahet chan chu hin hita ahin. Aban jong seibe ding jong kahe deh pon, kakipah e, chan chu hijing hen.